Sisimiuniit tusagassanut takusassanullu isiginnaarluarisi. Saarulliinik tunisinermi akiitinneqartoq appasippallaartoq Sisimiormiut aalisartui isumaqarput. Kaammattuutigaallu tunitsiveqarnikkut Royal Greenlandi unammillerteqartariaqartoq. Saarullinniarnerup naligileruttorpaa Sisimiunilu KNAPP siulittaasuat oqarpoq aningaasarsiornissamut periarfissaallualeraluartoq. Massakkut tassa aningaasarsiorfissaq naleroqpoq taavalu qalluisoqarsinnaavoq. Piffissamilumi matumani saarulliit qallorneqarput. Taakkununngali akiitinneqartut aalisartut naammaginngilluinnarpaat. Saarulliit niaquikkat kiilumut 4 kroner 50 ørelerlugit Royal Greenlandimut tunineqartarput. Sisimiuni uagut kisiivitta taamatut akinik appasitsigisumik atuivugut ajoraluartumik. Akit appasinnerannut Siumut Sisimiut aamma uparuaavoq piumasaqarlunilu. Uagut piumasaqaarput KNAPK piaartumik Royal Greenlandillu isumaqatigiinniartariaqartut maajip aallaqqaataaninngaanniit akit appartittaramikkit nerpigooq allanngortarmata nerisaannguaq allanngornerit peqqutigalugu. Uffalu ammassattortut saarulliit taakkualu allanngunngillat nerisaat nerpii allanngunngillat. Nalunngisagut una ajoqutaralugit Norgemi taamatulli ammassannik isaqaraluartoq akinut apeqqutaanngilaq Norgekkunni. Islandikkunni Savalimmiuni apeqqutaanngilaq taanna. Tassa participalaaginnarpoq allatut ajornartumik taamatut oqartariaqarpunga. Akilernerlullugit saarulliit massakkut ingerlatsisoqalersimanerat taanna ukiuni arlalinngulersuni killeqartariaqarpoq. Nutaamik isumaqatigiissusiortariaqarpoq KNAPK Royal Greenlandilu. Royal Greenland akissaqarpoq, aningaasarissaarpoq. Ullumikkut kiilumut akiitinneqartup marloriaatingajaanik akit qaffanneqassasut KNAPP piumasaqarpoq. Tassa 8 krooni minnerpaamik taanna akeq naleqqutissagaluarpoq suliatsinnut ilungersunartumut sulinartorujussuarmut ilaa taava naleqqutinngilluinnartumik akilersorneqarnerput massakkut 4 kroner 50-imi atorsinnaanngilaq taanna. Taassumalu saniatigut aamma tulaassugassat killilerujorujussuupput, tassa tunitsiveqarnikkut kiisalu akiluttortinneqarnikkut maani atugassarititaasut ilungersunartorujorujussuupput. Akit appasittarnerannut unammilleqatigiittoqannginnera KNAPP pissutaasorivaa unammilleqatigiittoqarsinnaaqqullugu umiarsualiisoqarnissaa kissaatigigaluarlugu. Sanngiiffigiuaannarsimavarput ukiuni arlalipparpassuanngortuni pingaartumik Sisimiut illoqarfiit eqqarsaatigissagaanni. Tassa unammilleqatigiittoqanngilaq maani, taannalu uagut ajornartorsiutiginerpaarput. Sisimiut eqqaanni saarulleqarluaraluartoq umiatsiaararsorlutik aalisartut tamarmik suli saarullinnialinngillat ilarpassui nipisat suaannik tunioraagamik. Aarlerinartoq uaniippoq, suanniarneq qaangiuppat tamakkiisumillu allat aamma bundgarnisortartut eqqarsaatigalugit aalasalerpata suli tunisineq minneralaalaannguanngortussaavoq. Unammilleqatigiittoqalerneratigut akit qaffassinnaaneri qularutigineqanngimmat KNAPP-ermiut aalisarnermut naalakkersuisoq qinnuigaat tunitsiviliisoqarnissaanut akuerseqqullugu. Pisussaaffiga sumiikkaluaruppatuni aalisartut piniarnermi inuutissarsiutillit tamaasa assigiimmik kiffartuunneqarnissaat kissaatiginartorujussuuvoq. Royal Greenlandimi tunisassiornermi pisortaq Lars Nielsen allakkatigut naatsumik akissuteqarluni allappoq KNAPK-mut isumaqatigiissutaasimasut tunngavigalugu Royal Greenlandi tunisanut akiliisartoq. Inatsisartut aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliaani siulittaasoq Nikolaj Jeremiassen Sisimiuni aalisartut atugaanni tusarniaalluni Sisimiuneeqqammerpoq. Piffissamilu matumani saarullinnik tunisisarnermi akigitinneqartut eqqartugaasa ilagisimavaat. Tupaallaatigisanni aammalu tuppatigisanni saqqummiussugaqarput. Isumaqaraluarama tamaasa nalunagit. Kisianni soorlu assersuutigalugu oqartunga unammilleqatigiiffiunngitsuni. Maani aki appasinnerujussuuvoq Maniitsumut sanilliullugu. Naak tunitsivik tunisassiorfik ataasiugaluarluni. Soorlu tamakkuupput ajornartorsiutit annertuut taaneqarsinnaasut aammalu inuutissarsiornermik annertunerusumik ingerlatsisinnaagaluarnermut killiliisut taavalu killilersuinerujussuaq. Nikolaj Jeremiassen oqarpoq akit appasinnerat unammilleqatigiittoqannginneralu ajornartorsiutitut isigisariaqartut. Soorlu imminut akilersinnaanngitsumik aalisarnertut taaneqarsinnaavoq pissutigerpiarlugu aki appasippoq aammalu tunineqarsinnaasut killeqarput. Tassa imaappoq aki appasippat annertoorujussuanngorlugu tulaassuginngikkaanni imminut akilersinnaanngilaq. Aamma taanna anguniarneqarsinnaanngilaq. Nikulaap erseqqissarpaa unammilleqatigiittoqaraluarpat annertunerusumik ajornartorsiutaasussaanngikkaluartoq. Soorlu oqartunga. Unammilleqatigiiffiusuni taanna ajoquteqanngitsumik ingerlavoq, aammalu maalaarutaavallaanngitsumik, kisianni unammilleqatigiiffiunngitsuni akisamanngorujussuaq appartinneqartarpoq soorlulusooq taakkua allat iluanaarnissaat akileraat ila. Taanna sivitsuuppoq, nunatsinni taanna atuuttoq. Inatsisartunut ilaasortap aalisartunik tusarniaanera Siumut Sisimiut siulittaasortaavata nuannaarutigivaa. Ulluinnarni tamakku atukkat Uummammiui qanimut annissueqatigiinnikkut paaseqatigiiffiusumillu eqqartueqatigiilluta pigatta nuannaarutigisorujussuuarput. Kisianni tassunga killissanngilaq. Ilungersussaagut, tapersersukkutsuussaagut aalisartut maani atugaat ilungersunartut akiluttortinneqartullu, sorsoqatigissavagut akinut pitsaanerusunik angusaqarnissaa anguniarlugu. Nikulaat tusarniaalerami siumoortumik aalajangersimanngilaa qulequttat aalajangersimasut namminneq saqqummiutissallugit aalisartut atugaat paasisaqarfigerusunnerugamigit. Oqarfigivakka peqatiseralugit tunuliaqutsersoqqullunga tassani aniguiniaqataaqqullugit. Uanga kisimiillunga akivissinnaannginnakku soorunami ilannut sunniiniassunga aamma saqqummiussissuunga, taakkua paasisakka aallaavigalugit aamma imaqarniliorlugu partiinnut annguttussaavara. Sisimiormiut ilungersuuteqaraangamik nipikisaaginnartannginnertik qangalili ilisimaneqaatigaat Nikulaalli maluginiarsimavaa qangatut nipeqartigiunnaarsimasut. Nuannaarutigivara erseqqarissumik anngussuinerat, kisianni aamma nammineerlunga oqaatigivara qangarnut naleqqiullugu Sisimiormiut sakkukillisimapput. Uanga angumerisakka tamaanga tulaqqaartaleratta inuit qulumaattuupput nipitut, aamma taamaaliunngikkutta isumaqarpunga kivitseqatigiilluta angusaqarsinnaanngitsoq. Aalisakkanut akigitinneqartut kisiisa Sisimiuni aalisartut ajornartorsiutiginngilaat, aalisakkanimmi suliffissuarmi sulisussaaleqisarneq sinerissamisulli aamma Sisimiuni ajornartorsiutigineqartarpoq. Piffissami matumani Royal Greenlandip suliffissuani inuit 144 missaanniittut sullipput, upernalerneraniimmi nipisaat suaat saarulliillu tulaassorneqalerput. Raajat, assagiarsuit, saarulliit aammalu nipisaat suaat suliarineqartarput. Raajalerisut assagiarsulerisullu nalinginnaasumik naammattunik sulisussaqartuaannarput. Kisianni saarulliit eqqarsaatigalugit annertunerusumik tigusisinnaassagutta holdit aappai suli inutsigut naammatsissinnaanngikkallarpagut. Massakkut saarullilerisut eqimattami ataatsimi sullipput, eqimattat marluusinnaagaluartut. Marlunngortinneqarsappatali ikinnerpaamik inuit 30 atorfissaqartinneqarput. Holdit tamakkersinnaappata 40 tons angullugu ullormut suliarisinnaagaluarpagut, kisianni tassa inuit amigaataatillugit taanna ajornakusoorpoq. Qupinnguallannartorujussuuvoq illoqarfipput inerisarniarlugu assersuuttarniarluta Nuukkunnut Ilulissakkunnut inerisarfiusunut aningaasarsiorfiulluartunut, illuatungaani maanga Sisimiuni suliffissuaq illoqarfimmik pilersuisoq taama pingaaruteqartigisoq sulisussaaruttoq, unnuarsiortussaaruttoq tusarlugu uffalu 273 qaammat kingulleq suliffissaaleqisutut allassimasut. Royal Greenlandip suliffissuata Sisimiuni tunisinermut pilersaarutaa naapertorlugu ullormut 24 tonsi tulaanneqarsinnaavoq. Tunitsiveqarnikkullu Sisimiuni unammillertoqanngimmat aalisartut Royal Greenland kisiat tunitsivissarivaat. Imminut akilersinnaasumik ingerlassagutta minnerpaamik qaammatini pingasuni 4000 tons qaqissinnaagaluarpoq maannakkut. Soorlu maannakkut bunkernik ikittuaraannguit atorlugit ilaatigulluunniit imaarnagit ima ikuinnartarpaat, tassa taanna killilersuinerujussuuvoq kingunerisaanut. Ukiut kingulliit ingerlaneranni suliffissuarmi atortut saarullilerissutaasartut, assagiarsulerissutaasartut qerititsiviillu nutarterlugit Royal Greenlandi aningaasaliisimavoq. Kisianni soorunami aningaasarsiornikkut pitsaanngilaq atortut tamakkiisumik atorsinnaanagit inuit sulilertissinnaasut killeqarnera pissutigalugu. Akuersaarneqarsinnaanngivipput taamatut inissisimalersimagutta inuiaqatigiinni inuit suliffissaaleqisut nalunaarsorniasaarlugit illuatungaani suliffissuaq pingaaruteqarnerpaaq sulisussaaruttoq. Taamaattumik eqqarsaqqittariaqarpugut sumiuna ajornartorsiuteqartugut, sukatereqqittariaqarpugut, piumasaqaqqinnerusariaqarpugut, suliffissaaleqineq imminut akilersinnaanngitsutut inissittariaqarparput inuit sulerujussusaat annertusarlugu. Sulisussaaleqineq kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Piffissammi ilaanni suliartunngitsoortarnerit aamma ajornartorsiutaasarput. Soorlu aprilip naanerani Sisimiuni suliffissuaq sulisussat tungaasigut ajutuuvissorpoq. Akissarsiffiit kingorna ajoraluartumik taanna inuppassuit takkuffigisinnaaneq ajorpaat. Suliffissuarni sulisinnaasut amigaatigineqartuartarnerat paaserusullugu Royal Greenland, SIK aamma Sulisitsisut Kattuffiat peqatigiillutik misissuisimapput. Ajornartorsiummi uteqqiattuartoq aaqqikkusuppaat. Kisianni taanna qularinngilarput naammannavianngilaq aamma inuiaqatigiinni inooriaaseq aamma eqqarsaatigalugu aamma inuiaqatigiit tassani iliuusissaqarput, tassalu ilaatigut ullaakkut iterluni suliartorsinnaaneq, suliarusussuseqarneq, tunniusimaneq. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni siulittaasoq Jens Johansen isumaqarpoq sulisussaaleqisarneq aasaanerinnaani malunnarnerpaasartoq. Pissutaannguatsiarpoq aasaanerinnaani sulisoqartarami taamatut. Taava aalaakkaasumik sulisoqarneq ajorami. Taavalu aamma taamaaliornikkut ilaatigut inuutissarsiorneq eqqarsaatigalugu taamatut kipisaqattaartoq, annertunerusumik soqutigivallaarneq ajoramikku. Taannalu aallaavigalugu sulerusussusia aamma millisarluni. Aamma una siornatigut periaaserineqartartut atuartut, atuanngiffiata nalaani ukua anginerit eqqarsaatigalugit sulisorineqartarnerat aamma taamaatinnikuuvoq. Misissuinerup kingorna Royal Greenlandip iliuuserisimavaa sulilluartut sulisullu tunniusimavallaanngitsut akuleriisillugit suleqatigiissittarlugit. Taamaaliornikkut suliffimmut tunniusimavallaanngitsut tunniusimanerulernissaat anguniarneqarluni. Sulisussaaleqisarnerli qaangissappat Hans Lars Olsen isumaqarpoq ajornartorsiutip aallaavia paasiniartariaqartoq. Inuiaqatigiinni sullissinermi pissutsit soorlu aaqqissuussinermiippaa imaluunniit inuttut nammineq ajornartorsiutinik aallaaveqarpaa imaluunniit sumik aallaaveqarpa. Taakkua qanoq ilua itinerusumik paasisaqarfigissallugit sammisaqartoqartariaqarpoq. Suliffissaaleqisut pingasunut agguataarsimasarput, tassa A-miillutik suleriaannaat, B-miillutik sulilerseqqinneqarsinnaasut kiisalu sulisinnaanngivissortut C-miillutik. Taakkua A-miittut pigineqartariaqarput taavalu sukkanerpaamik sulilersinnaasariaqarlutik taamaaliunngippata pisartagaanik aamma sukateriffiginikkut iliuuseqarfigineqarnerusariaqarlutik. Suliffissarsiorlutik allatsissimasut suliffissamik innersuunneqaraluarlutik itigartitsisarnerat pinngitsoorniarlugu inatsit sukateriffigineqarnikuuvoq suliumanngitsut pisartagaat ikinnerulersinneqarsinnaallutik. Kisianni taannartaa qimerloorusunnarpoq susoqarmanuna inuit sulisinnaagaluartut suliartornngitsoortarsimasut ilaalu ilanngullugit. Taakkua soqutigivagut arlaatigut qimerloorusupparput arlaat qanoq aaqqissinnaanerlutigu taanna sukaterinikkut. Ukiorpassuit kingulliit taanna ajornartorsiutaavoq kisiannilu tassani nikeriartoqartarnera massakkumut takussutissaqarami. Sulisut amigaatigineqarsimassappata taava nunani allaninngaanniit tikisitsiniarlik, tassami qallerneqarsinnaasut saarullippassuit maannakkut maaniipput. Nunatsinni illoqarfinni allani tikisitsilluni suliartortitsisarneq Royal Greenlandip misilereersimavaa nunaqavissut siulliullugit sulisorineqarnissaat pingaartinneqarmat. Kisiannilu nalilerneqarpoq iluatsinnera aamma taanna killeqartoq. Taava periarfissat kingullerpaartaattut soorunami avataaninngaanniit tikisitsisinissaq taanna periarfissaasariaqarpoq. Uani soorunami naammattunik sulisussanik pissarsisinnaanngikkutta. SIP-lli siulittaasua isumaqarpoq nunatsinni pisariaqartitsineq aallaavigalugu aalisakkerivinni sulinissamut ilinniartitsisarneq naleqqussartariaqartoq. Aalisarneq inuussutissarsiutitut nunatsinni pingaarnerpaatillugu aalisakkerivinni sulisut atorfissaqartuartussaammata. Aamma eqqaamasariaqaratsigu. Aamma takanani sulisussat sungiusartariaqarput. Taanna eqqarsaatersuutigisariaqarparput sukumiisumik ajornera oqaannartoqarsinnaannginnami massakkut inuit suliffissaaleqisut tigoraannarlugit suliartussapput. Massakkut taanna atorunnaarnikuuvoq. Piareersaasoqartariaqarpoq sulisussanik, aalisakkat takkupput. Aamma politikkikkut piareersaasoqartariaqarpoq suliffissuarmilu sulisussanik tamakkunani. Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfiini pinaveersaartitsineq tamakkiisumik eqqunneqartariaqalersoq pitsaaliuinermik siunnersortit oqariartuuteqarput. Meeqqat atuarfiini pinaveersaartitsineq ingerlanneqartoq oqartussat oqaatigaat sulilu annertunerusumik pisariaqarsorineqarpat pinaveersaartitsisut tungaanniit pilersaarummik ersarissumik takutitsisariaqartut ilanngullugu aamma oqaatigineqarpoq. Meeqqat atuarfiannut taanna isersinnaaniarneq ajornartorsiutigigaanni tamakkiisumik pinaveersaartitsineq ingerlassinnaanngilarput. Taama isumaqarpoq pitsaaliuinermut siunnersorti Parnannguaq Mølgaard. Taassuma suleqatinilu meeqqat atuarfiini siusinaartumik pinaveersaartitsinerup eqqunneqarnissaa piffissanngorsoraa. Klassit ataasiakkaanut ingerlasinnaasarput ilinniartitsisut aggersaanerat eqqarsaatigalugu. Kisiannili taanna politikkikkut ataatsimoorussamik qulakkeerneqanngilaq meeqqat atuarfiini siusinaartumik pinaveersaartitsineq ingerlanissaa. Taannalu isumaqarpoq pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu qullersat aningaasanik aporfeqartillugit ajornartorsiutit alligaluttuinnassasut, immikkulli aningaasaliissuteqarnikkut siunissaq ungasinnerusoq isigalugu imminut akilerluarnissaa qularutiginngilaa. Illoqarfiup annersaa tulliulluta meerarpassuupput, atuarfiit marluupput, tamaasali angusinnaanngilagut qulequttat assigiinngitsorpassuit pinaveersaartitsinermut attuumassutillit eqqarsaatigalugu. Qeqqata Kommuniani pinaveersaartitsineq annertuumik ingerlanneqartoq ilaqutariinnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata oqaatigaa. Tassa pitsaaliuinermut suliaqartut saniatigut politiit, atuarfiit, peqqinnissaqarfiit socialimilu suliaqartut pinaveersaartitsinermi aamma immikkut suliaqartarput. Suliniutit meeqqat atuarfianni annertoorujussuit ingerlanneqarnikuupput, tassa kommunalbestyrelsimi piumasarineqarmat misissorneqassasoq ikiaroornartunik imigassamik taavalu aamma naammaartarnermik tunngasut tamakku misissuinerit meeqqat atuarfianni ingerlanneqarnikuuvoq. Tassa meeqqat atuarfiat annertoorujussuarmik aamma pinaveersaartitsinermi suliaqarpoq. Illit uanga inapparma. Misissuinerillu kingusinnerusukkut saqqummiunneqassasut ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Pitsaaliuinermilu siunnersortit atuarfiup ukiumut pilersaarusiornerani suleqatiginiarneqartuaannarput. Aggersarneqartarput eqqartuisoqassatillugu pinaveersaartitsinerup tungaatigut taavalu immaqa uani ujartorneqartoq tiimini ilaannginneq tassaniippoq, kisianni tassa assanni isaassisoqartarpoq upernaakkulli pilersaarusiornerit atuarfinni ingerlasaramik. Pinaveersaartitsisuniit erloqinartutut aamma isigineqarpoq siusinaartumik pinaveersaartitsinerup isumaa oqartussaniit paatsoorneqakkajuttarnera, tassa atornerluilereersimasunut sullissisussanngortinniarneqartarneq. Maani illoqarfimmi pinaveersaartitsisut Kommuneqarfik Sermersuumi periuserineqartartoq aamma assersuusiaraat. Kommunimimi tassani pitsaaliuinermi siunnersortit arlaqarput. Taakkulu qulequtaq aalajangersimasoq ataaseq soorlu qinngasaaruttarneq immikkut tigummisarpaat atuarfimmilu ilinniartitsissutigisarlugu. Taamatulli assersuusiorneq illuatungeqartinneqarpoq. Kommunerujussuaq Sermersuup Kommunia taamatut 2020 tungaanut inuttalik eqqarsaatigalugu soorunami tupinnarpallaanngilaq uani annertunerusunik pusiatseqarmata. Uagullu Qeqqata Kommunia 9000 qaangilaaginnarlugit inuttallit aamma pusiatserput allaanerujussuaq. Nuummi innuttaasut Sisimiuni naleqqiullugu qanoq amerlatigippat, immaqaluunniit Maniitsumut naleqqiullugu qanoq amerlatigippat. Tassani sanilliussinnaanerput immaqa annertuallaarpoq. Ila uagut maani Qeqqata Kommuniani Sisimiuni atuarfeqarpugut marluk. Tassanilu atuarfiit marluk, inuit marluk pinaveersaartitsisut sullippaat innuttaasut saniatigut. Pitsaaliuinermili siunnersortit isumaqarput meeqqat atuarfiini pinaveersaartitsineq annertunerusumik ingerlanneqartariaqartoq, taamaattoqassappallu aningaasaliisoqartariaqarpoq. Takorloorsinnaavara meeqqat tamakkiisumik pinaveersaartitsinermi anguneqassagunik, taava pitsaaliuinermi siunnersortit naammanngillat. Pinaveersaartitsinerlu annertusineqassappat aningaasartuutissanillu immikkut nassaarniartoqassappat pinaveersaartitsisut periusissartik tunngavilersuutertillu suulli ersarinnerusumik saqqummiuttariaqaraat oqaatigineqarpoq. Pisortartik aqqutigalugu, tassa familiecenter aamma pisortaq aqqutigalugu saqqummiuttariaqassavaat pilersaarutertik. Taanna aqqutissaq aqqutigisariaqarpaat. Tassa kommunalbestyrelsip aningaasaliissaguni taakku nalilersortussaammassuk. Qeqqata Kommuniani pitsaaliuinermik siunnersortit pingasuupput, Sisimiuni marluk Maniitsumilu ataaseq. Unalu sammisaq sapaatip akunnerata tulliani nangissaaq. Sapaatip akunnera 18 ingerlanneqaqqammerpoq, ukioq mannalu qulequtarineqarpoq oqaloqatigiitta. Ilaqutariit kiffartuussivianniit sammisaqartitsisoqarmat akuuvugut. Mette Andersen paninilu pisuttuaqataaniarlutik ilaqutariit kiffartuussivianukarsimapput. Sapaatip akunnera 18-imummi atatillugu ilaquttanilu aaqqissuussat assigiinngitsut peqataaffigillattaavaat. Pisutsitsisunut ilaaneruvugut nukarlerutigalugu. Sapaatip akunnera 18 imigassamut tunngatinneqartartoq ukioq manna inersimasut akisussaaffiannut tunngatinneqarpoq. Tassanilu immikkut sammineqarluni oqaloqatigiinneq. Mettellu ilaqutariit iluanni ammasumik oqaloqatigiissinnaaneq pingaartitaraa. Sapinngisamik oqaloqatiginniarsarisarpugut tamatta meeqqagut oqaluttarpugut arlaannik pisariaqartitsigaangata ammasumik oqaatigisassagaanni. Mettep matoqqasuuneq ammasumillu oqaloqatigiissinnaannginneq inuunermini nammineq misiginikuuai. Annikkusukkaluarlugu sapertutut misigaluni. Matoqqasuulluni nuannerpallaarneq ajormat ammasuutikkusunnarnermi meeqqat tamatta immitsinnut ikioqatigiilluta. Sapaatip akunnera 18-isiortoqarnerani nammineq piumassutsiminnik ikiuuttut ilagaat Sisseeraq Fontain. Nuannarisorujussuugakku aamma siornatigut peqataasarnikuugama inuttut pissarsinarnermik. Tunniusserusuttarnermik inuiaqatigiinnut. Sisseeraq ilinniaqatinilu sapaatip akunnerata ingerlanerani ilaqutariinnut assigiinngitsunik sammisassaqartitsipput inussilavissorsimappullu. Aamma silaa peqqutaasarnermi silageriarami aamma pingasunngormat takkuttoqarluaqaaq. Silalumi aamma peqqutaagunarluni ilaqutariit pisuttuartinneqarnissaanni amerlagisassaanngitsut takkupput. Taamaattorli sila aporfiginagu ornigussimasut illoqarfimmi pisuttuarput. Atisallumi tulluuppata sila qanoq ikkaluarpalluunniit nuannersumik aneerfigineqarsinnaavoq. Sapaatip akunnera 18-ip ingerlanerani ullut tamaasa weekendi ilanngullugu sammisaqartitsisoqarpoq. Soorlu tamanut ammasumik oqallitsitsinerit, tassani inuusuttut amerlasuut 30 missaanniittut peqataaffigisaat ingerlanneqarpoq. Malunnarpoq ornigullutik oqallinnissaat annikinnerusoq, tassani qanoq. Soqutiginnittut annikinneruppoq inersimasut akornanni, kisianni inuusuttut akornanni soqutiginnilluarput. Kisiannili Sisimiut tusaataat suleqatigalugu oqallitsitsineq ingerlammat inersimasut taakkuupput aamma utoqqaat peqataallutik oqallinnermut soqutiginnittut. Ullutsinnilu qanimut ammasumik oqaloqatigiissinnaaneq maqaasineqartarpoq. Atortorissaarutit tungaatigut ineriartorneq aamma malunnaataasorujussuuvoq, soorlu nittartagaq, mobilit, Facebookit allallu assigisaanni tassuuna attaveqatigiinneq siuariartorsimavoq assorujuk. Tassanilu illuatungaatigut ornigulluni oqallinneq assut appariarsimalluni. Isumaqatigineqarporlu. Ullutsinni pingaaruteqartorujussuuvoq oqaloqatigiinnissaq. Makkua spillit Facebookikkut aqqutigiinnarnagit aamma qanillillugu isimut oqaloqatigiinnissaq inuttut pissarsinarneruvoq pingaaruteqartorujussuuvoq. Meeqqallu oqaasinnguinissaannut aamma ileqqorissaartumik pinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Inersimasuusugullu meerartagut oqaloqatigilluarsinnaanerinik ilinniartinnissaat pingaaruteqartoq aamma oqariartuutigineqarpoq. Pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, aamma taanna ukioq manna 2016-imi suliniutaavoq inersimasut akisussaaffiat. Taannalu sammisatut taallugu oqaloqatigiitta piffissanngorsimammat aamma meerartagut piffissaqarfiginissaat taavalu aamma oqaloqatigiinnermik pilersinnissaat. Oqallitsitsisoqarnernilu peqataasarnissaq pingaaruteqarmat innuttaasut amerlanerit suli oqalliseqataasarnissaat kissaatigineqaraluarpoq. Pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu pingaaruteqartutut isigivara angajoqqaat pinaveersaartitsiusut annertunerpaamik. Taakkuuppullu aamma pinaveersaartitsiussat meerartaminnut. Kisiannili taamatut ornigulluni oqallinneq ingerlanngippat pinaveersaartitsineq aamma ingerlaniarnissaa angajoqqaat tungaatigut killeqarpoq. Meettip ammasumik oqaloqatigiissinnaannginneq misigereerlugu meeqqaminut misigitikkusunngilaa. Misigigaangakku oqaatiginngitsoorlugu qanoq pineq soorlu eqqissiveqannginnarluni. Soorlu oqaatigerusutaqarusukkaluarluni annissinnaanagit meeraalluni ammasuutikkusunnarluni oqaatigitillugit toqqortiinnarnagit. Ammasumillu oqaloqatigiissinnaaneq anguniaraanni. Assigiinngitsunik namminneerlutik aamma ujartuisinnaapput. Aamma Soorunalimi assigiinngitsut meeqqanut qanimut sullissisut taakkuusinnaapput atuarfimmi, meeqqerivimmi, meeqqat ornittagaanni sullissisut aamma saaffigineqarsinnaasut nammineerlutik oqaloqatigiinneq pilersinnaanngikkunikku aamma allarpassuusinnaapput saaffissat. Miitillu oqaloqatigiissinnaajuarnissarput kaammattuutigaa. Sapinngikkutsigit taamaattuarusunnarpoq inuiaqatigiit. Taakkuuppullu unnuk manna takutissinnaasagut, Pinsip aappaa naalluarniarisiuk, ataasinngorpat takoqqissaagut.